Isiseko igcina abantu kaSingcuka Ithobi sinceda abantwana abaxhatshazwayo kwiindawo zonke zephondo leMpuma Kapa, ingakumbi kwezo zineziganeko eziphezulu zobundlobongela bujolise kubantwana nakubantu basetyhini. Esi siseko sixhobisa abantwana ngeendlela zokuzikhusela, zokuphucula ubomi bawo. Umsunguli wesiseko uLulama Ngcuka Ithobi uthi baqinisekisa ukuba amaxhoba asemaphandleni ayalufumana uncedo, ingakumbi ngokuba bakude namaziko ancedayo. Ingxaki zalapha eMzantsi Afrika zininzi kakhulu, ingakumbi ezokuphatha gadala kwabantu abangomama nabantu abangabantwana. Okwesibini, ingxaki yepoverty ingakumbi kwilali ezilalini nasezilokishini. So into ngoba sithathe eliphulo lokuba sibe nale foundation kuba basilwisa nento ezimbini, ingxaki yokuphatheka gadala kwabantwana nabantu abangomama. Okwesibini, kulwisa nendlala. Indlela esiyidiswa nayo ngale ngxaki ke is about fivefold. Yokuqala yokubapha inye yento ezibanga lapha kubekho iproblem development kwi-communities imfundo, ingakumbi imfundo kwisigaba esezantsi, lento kuthiwa early childhood development. uNgcuka Ithobi uthi esiseko siyakhona nanjengoko bafikelele kwiindawo ezininzi ngoku. Foundation yethu has adopted 5 preschools, 4 fully funded by foundation. So we are doing that in the rural areas. One of them is Upper Elangweni Emonti elokishini okanye kwindawo enamatyotyombe phakathi ekuthiwa iStony Drift. So we are fully funding those particular founders, working with the business in particular for malnutrition, ukuqinisekisa ukuba bonke abo bantu abo bakwazi ukufumana ii-meals ezimbini ngosuku. And secondly, xa sinetishala okanye aba bantu kuthiwa zi-practitioners early childhood development in those areas. Usihlalo siseko uBrenda Ngcuka Ithobi uyancoma indima edlala esi siseko ekuncedeni abantwana abangathathi ntweni. The communities are responding quite well. We have seen a change in the communities. One, they start to invite us ngoku. Two, you look at how they are also collaborating amongst themselves. But we look at the excitement because we have city centers that we are supporting. We look at the excitement of both the young kids and the parents going to school because there's food, there's 2 meals at least in a day. So that for us, we are hoping that in future we will support these children up until grade 12. That is a future plan. Kubalulekile kuba ulutsha luphuhliso ukwenzela lungazibandakanye kwizinto ezigwenxa. We are, because we believe it is the reason for what we now say is poverty, for other social ills. So, it gets born from ukuba youth ihlale ingenzi into ingabe namsebenzi wokwenza within ekuhlaleni, or ichaye and then they start to think ngenye indlela. So sazamba masinzi drug use awareness campaigns, teenage pregnancy awareness campaigns, so that our youth can be used positively. Ugqirha Sara Siqithi uthi naye uza kuncedisana neziseko kwimizamo yaso yokuphuhlisa ulutsha, uthi uyakonwabela ukunceda uluntu ingakumbi abantu abatsha. I've been approached by the foundation to offer my services to the children at the Stony Drift squatter camp. We are working on something. I'm going to go there, offer my services like examine children and pick up diseases and then refer to hospital. That is in the pipeline. I've spoken to Lulama Ngcuka Ithobi, the founder, that we are going to go forward. Next day, that's one of my missions. I'm all about serving the community. I'm all about seeing children thriving. As a pediatrician, I want to see children thriving as they are the future for our generations. I feel very excited. I feel absolutely overwhelmed at all the support and all the love and everything that we've received from this event. You know what? It's always very challenging, but you always look at the end goal, so you always try and overcome whatever challenges you face just to reach that end. And we raised quite a lot of money tonight and still raising, hopefully, just to sustain our foundation, just to, solidify and sustain all our projects that we have out there. Omnye womnqwanosiseko kukuzama ukuvula amaziko kwenzele zonke iziseko zoncedo zisondele ebantwini ingakumbi ezemidlalo.
kwiindaba ze-KTV, ndinguLinge Gcwabe eMonti.